Whaatalo whātu talafo la Radio Samoa le nei fo i tae au ma lo le folau, usimel whaafunga o talo le asfaraile. Ua aloa ia maua mauti noe o mātu le luafe luas fa male tolu, ma alu atu ai ma le clean car discount. A o mau popo ai le pale mene i ana whanotanga i le vaiaso nei wha apea le tala noa ina. O le telo o mataa upolo o mo o mia le wha avave vave, o se tasi leo tū la fono o toi sui. O le tū la fono le neina au mai euna i ai tangata e wha atau ta avale alu le ele tisi. Po o ta avale nei ele e tele se a fiango le si o manga, peitai. O se polo kalame na whai mai lava le National Male Act, la ua te ave e sea pe atu mai. I teu ngo le pili malona whaitau nga whaatolu, na ioe o mai le National Act whaapele New Zealand First, ai le Greens, Labour, ma le Pātia Maori. I le mai atusi a awai o le kovana sili, ua aloa i ai o le aso mulimuli o le masina le nei, e whaamuta ai. E wha iuni ua wala au mai le Minister o Tupe, Nicola Willis, e whaamawai. O se talo sanga wasa waile mai a lea i mai o le Minister, i le aisinga le Kiwi Rail mo se isi tupe wha au popo, e wha atupe le wha atau mai o nisi wa a whiwa i le Sami, e sui ai wa atu wai le Inter-Islander o lo o iai nei. Ai se tali mai o le Minister o Tupe, e le wha amawai, ma o se wha i unga fo i waiai, o le wha i unga na whai el kāpeneta, ma e maualunga lona tali tonunga o le wha i unga sa o lea mo le atunu. Whai mai eima Willis e mawhana o le aiai pēa wa a fō peitai, e le o le tū ainga le o lo mana na o iai le Kiwi Rail. Ai mai le polisilo le Kiwi Rail Peter Reedy, wa ia whesiling ia po wai sa o sa te tau o na ia wha atu peina. Ua saule tala mauti noa mai le University of Massey o le awha angata nisi o mataa uputau sai nisi, ma o lona winga o le awai ai maisi o le au whai ngā luenga. 5 miliona le ngau leo o iai le vaai mamau le university. E o iai le tausanga le nei ma o leo lo o vaai pea i tū e whaai titi ai tū pe alu. O se swing o le amatua e whaai titi ai le au whai ngā luenga o lo i le vaenga o mataa uputau sai nisi i le nofoanga i Albany. Ma o le asana nafi le ana wha amauti no mai ai loa o le a wha ataunu ina pea le fuafuanga o iai ma vaea le silia maleono se fulu mo na tupu o awa no whai ngā luenga. Mai le sui o le unia le tertiary education o se whaanoa noa ngā tele le tala o sau. Ai mo le au whai ngā luenga o le avaea o le aso lavana nafi le ana tu ina tu iai ia lato tusi. Pāle kesi ma mali waile to otasi le vaveau ana le la. La tala tele tu lai tasi na o ane ai reporti leo i le mu mafua maina ua pāle kesi. Ma o le ana tupu i se tasi o whale Great Barrier Island. Wha maoninga mai leo i le tau nei, e taunu uatu ua umale soifua o le tangata to otasi, ma o lo o wha wau i le tau nei so e suenga i lea no fuanga. Matala wha aiu. E le o wha atanga ina ni ta e lenga i mata whanga lawi loa i North Shore i Aukilani, o no lea fo i wasau reporti wa tue alu i ai ota o whale le ta ua. O Castor Bay, Wairau Outlet, ma Milford Beach leo pipi i ele do not swim se i au o i le tulai lima i le fiafia nā nei. Ona o le whaaleanga ino le suasami. Mai le peresitene o le Castor Bay Ratepayers Association Hamish Anderson o se whaanoanoanga le tupu soo ai mai se lava i taimi o le tau mawhanawhana. Wa sa wai ma le tālo sanga, wa mo o mia le whaalelei o awala o fesota inga mai le pūlenga o le suawai au kilani le water care. Ona o leo na whaato ai loa e whaauluulu o ia matawhanga i reporti a ofisa whaasalalawana nafi. Ai mai le water care o vai leanga o taota o whaaleanga ina i nei le suasami na mafua lea ina ua poloka o ngā paipa ma o lo o ngā lulu e nei e ma toe whaaleleia. O tala nao le nei tai au, manuia le aso.